أصدقائي الكرام من الطالبين والطالبات أرحب بكم جميعا وأحييكم. أنا اسمي محمد ويسي ولقبي تشيك. أنا مدرس لغة العربية في كردخانة أكاديمي. أنا درست لغة العربية في مدارس العربية في شرق تركيا. وتخرجت من كلية علوم الإسلامية في جامعة أرطغرل وكان لسان هذه الجامعة 100% بلغة العربية. والآن أدرس على طريق أونلاين لكثير من الطالبات والطالبين. Gelî xwendekarên hêja û birûmet, ez silavê xwe ji we hemiya re dişînim. Ez Muhammed Weysî Çiçek li Kurdîxane Akademiyê mamostetiya zimanê erebî dikim. Min zimanê erebî li gelek medreseyên Bakur xwend û her wiha ji beşa Ulûmên Îslamî li Zanengeha Artuqluyê ez derçûm. Ez li Kurdîxane Akademiyê li hêviya we me, ez li benda we me, bimînin di xweşiyê de.